24 25 күннэригэр опера уонна балет театрын сценатыгар Этигэн хомус ырыа күрэҕэ уонна кыайыылаахтары наҕараадалааһын сиэрэ-туома ыытыллыаҕа. Олунньу 24 күнүгэр номинацияларга талыллыбыт ырыаһыттар бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Бу киэһэ эр дьонтон, дьахталлартан бастыҥ ырыаһыттар, бастыҥ саҕалааччы, бастыҥ ырыа уонна ураты сүүрээн диэн номинацияларга киирбит ырыаһыттартан чулууларын дьүүллүүр сүбэ талыаҕа. Күрэҕи тэрийээччи Александр Глотов уонна сыллата ситиһилээхтик бииргэ үлэлэһэр Ави хампаанньа салайааччыта Сергей Дьяконов быйылгы да күрэх саамай үрдүк таһымҥа ааһарыгар саарбахтаабаппыт диэн эттилэр. Туруорааччы режиссер аата кистэлэҥҥэ тутуллар. Ол эрэн саҥа, ураты көрүүлээх, анал үөрэхтээх режиссер элбэҕи, саҥаны киллэриэҕэ диэн тэрийээччилэр эрэннэрдилэр. Этигэн хомуска кыайыы хайда эрэ бу ырыһыкка олус суолталаах. Ону билиниэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу этигэн хомустан хомуһу холору биэс төгүл ылыы диэн дии. Бу аата норуот биһирэбилин, норуот билиниитин ылыныы диэн. Онно холура биһиэхэ ити Лэгэнтэй, Байбал, Сахаайа курдук Далаана курдук ырыаһыттарбыт ылан тураллар. Ол ылбыттара то кинилэр олохторугар биир саамай улахан ситиһиилэрэ диэхинэбин бу ырыа идэтийии эйгэтигэр. Уонна оттон ханнык баҕар ырыаһыт туох эрэ сыаллаах-соруктаах буоллаҕына хайдар. Онон үгүс ити идэтийбит ырыаһыттарбыт бэйэтигэн хомуска туоҕу лауреат буолуу, бу мантан иэттэрэн биэс бу тугу ылан көмүс статуэтканы ылан ылыы туох эрэ кинилэргэ туох курдук бу күөн күрэс күрэхтэһии майгытын бу маны ыллахпына кырдьык мин олохпор биир улахан ситиһии диэн курдук өйдөбүлү үөскэтэр. Урбаанньыт Афанасий Алексеев, японец уонна город лимузинов тэрилтэлэр салайааччылара саха ырыатын сайдыытыгар төһүү кылаатын киллэрэн быйыл ахсыс сылын бу күрэҕи өйүүр. Быйылгы этигэн хомуска хаама элбэх кыттааччы баар буолуоҕа. Ити аһыллыытыгар, сабыллыытыгар, экспозицияҕа иһин барытыгар 200-тэн тахса киһи кыттыахтаах. Бу бары улахан үҥкүү ансаамбыллара, ырыа ансаамбыллара, симфоническай оркестр, саха били инструменнарын оркестра, үҥкүү театра бары кыттыахтаахтар. 200-тэн тахса киһи кыттар уопсайынан. Онон күндү биһи көрөөччүлэрбитин, ырыаны таптааччылары, саха дьоно ырыа куттаахпыт. Онон сахаҕа саха киһитэ барыта ыллыыр, хаһан баҕарар сатыыр буоллун, сатаабат буоллун. Онон бу сүрдээх улахан күүтүүлээх, кэтэһиилээх ырыа, тойук дьоро киэһэтигэр күндү истээччилэрбитин, күндү көрөөччүлэрбитин биһиги сүрэхпититтэн долгуйа күүтэбит, кэтэһэбит.